Helo, noswaith dda, shwmae? No, take two. Helo, shwmae, a chroeso i bodlediad Rygbi Cymru. Pennod arall gyda fi, Carwyn Evans, ac unwaith eto dwi'n falch iawn o ddweud fy mod i'n cael cwmni Nick Williams. Nick, uh, cefndir coch uh, da ti heno, di hwnna doom and gloom yn dilyn y rygbi penod diwetha, neu edrych mlaen i'r gêm fawr? Doom a gloom. Do, ie, na, yn sicr, fydden ni mlaen i gemau timoedd Cymru yn y man. Penwythnos i anghofio lan yn yr Alban. Ond wrth gwrs, um, mae wedi bod yn wythnos brysur iawn. Mae'n ma, ma deimlad rhyfedd gweld rhanbarthau Cymru yn arwyddo chwaraewyr yn ganol mis Mawrth, ond ni wedi cael llond ca o um, chwaraewyr yn dod yn ôl i Gymru yr wythnos 'ma, neu'n symud ar draws Gymru, Cymru fel arall. Um, newyddion cyntaf ddath diwedd wythnos diwetha, bod Ioan Lloyd yn symud nôl i'w ranbarth adre yn y brifddinas yn Gaerdydd. Um, Be ti'n be ti'n meddwl, Nick? Ydy e'n y, y, y peth da i Ioan Lloyd fynd nôl i Gaerdydd? Eisiau chwarae maswr, wrth gwrs? Mae eisiau chwarae maswr, ond mae'n erbyn uh, oh, god, beth enw fo, uh, boi sydd wedi dod o'r Bristol. Callum Sheedy. Callum Sheedy, sorry, mae enw wedi mynd. Ie, yeah, ond fydd allan yn cael, wel, mae'n byw yn, yn, dal yn byw yn Caerdydd, so mae pethau fel yn dod i fewn hefyd, yndi. You know, mae'n mynd hawsach i fo chwarae. A wrach mae Matt Sharp yn gallu cael chydig bach mwy allan o fo. Wel, bydd yn ddiddorol gweld, achos yn amlwg dyw'r arbrawf o Callum Sheedy yn dod nôl i Gaerdydd, dyw e ddim 'di mynd falle to plan fel o- fel o'n nhw'n gobeithio bydde fe'n dod nôl a bydde fe'n serennu yn yn cerdded mewn i dîm Cymru. Mae 'di gweld hi chydig bach yn anodd. Felly byddwn i'n meddwl bydde Ioan Lloyd yn yn mynd yna yn meddwl bod 'da fe siawns realistig o gael y crys rhif deg. Bydd hi'n sicr falle yn gorfodi Sheedy i orfod codi gêm os yw eisiau cadw'i cadw'i ddwylo ar y crys rhif deg. Yym, ond ie na, mae'n mae'n swno fel bod e'n rhywbeth oedd diddordeb gyda Ioan Lloyd i wneud, a, a fel cefnogwr y Scarlets, dymuno'n dda iddo fe. Yym, dwi'm yn credu bod ni wedi gweld y gorau ono fe yn gyson ar ym Mharc y Scarlets. Fi'n credu mae wedi cael adegau le mae wedi chwarae'n dda iawn, ond um, a falle'r ffaith bod e, bod e ddim wedi cael un safle penodol, bod hwnnw ddim, ddim yn helpu i ddatblygu, uh, ddatblygu yrfa fe chwaith. Na, fel maswr, dim yn rheoli gêm yn dda iawn, nac di. Mae'n mae dda yn rhedeg, ond weithiau mae rhaid i ti cicio'r bêl hefyd. Mm, a, a, fi'n credu felly dyna, pa, dyna pam mae'n chwarae'n well fel pan mae'n chwarae mewn cefnwr, achos mae chydig fwy o amser gyda fe ar y bêl yn, fel, fel arfer, a mae fe'n gallu gweld beth yw'r opsiwn gore, le pan mae wedi bod yn chwarae maswr, mae wedi bod yn rhy, rhy um, falle gormod o bwysau arno fe, mae ddim wedi cymryd cam yn ôl i feddwl, right, oedd cico fi'n neud neu dwi'n rhedeg yn paso fe bynnag, a wedyn falle bod hwnnw wedi arwain at y, y penderfyniad anghywir. Um, ond cawn weld. Scarlets wedi cael rhywun yn, yn lle o heddiw. Do, do, a um, ma, odi, mae hon wedi bod yn stori sydd wedi bod yn mynd rownd ers tipyn o amser nawr, bod Joe Hawkins, wrth gwrs, um, wedi dod nôl i Gymru, arfer bod ar, ar Gweilch, wedi symud i Gaerwysg, a wrth gwrs oedd lot o um, ffws o'i gwmpas y pan aeth e, os oedd e'n noco drws Cymru ac ati, wedyn mae'n colli cyfle i chwarae Gymru, dod nôl i'r Scar Scarlets, canolwr yw e fel arfer, ond mae yna lot o sôn efallai bod e'n dod nôl fel opsiwn um, yn y crys rhif deg, a fel rhywun sy'n 6 foot 3 a, a 100 kilos, fi'n credu, rhywun yn ddisgrifio fe heddi, dyw, dyw hwnnw ddim yn rhy, rhy ddrwg fel, fel rhywun i gael fel maswr, ond um, cyfle iddo fe, mae wedi, mae wedi gweld hi'n anodd lawr yng Nghaerwysg yn, yn torri mewn i'r tîm, Nick. Do, dwi'n meddwl wedi, dwi'n wedi chwarae lot na ddo. Ar hyn o bryd, fel dwi'n deall, mae'n chwarae'r, uh, dim yn chwarae, mae'n chwarae yn y canol, ond chwarae 13, 13. Yeah. Outside centre, so mae'n mae fel uh, Iwan Lloyd, mae'n gallu chwarae lot o, lot o lefydd yn So mae hwnna'n handi i'r carfan yn dydi? Odi, yn union, a, a enwedig fel ni'n gweld, falle mae carfannau rhanbarthau chydig yn llai nawr achos bod y cyllid ddim yn caniatáu nhw gael um, carfannau mwy, felly os rhywun yn gallu chwarae mwy nag un safle, mae fe, mae fe'n sicr yn, yn, yn help i'r rhanbarthau pan mae'n ddod i gorfod uh, dewis tîm ac ati. A wedyn, Pwt o newyddion arall o, o ddwyrain Cymru tro 'ma. Y Dreigiau wedi gallu cynfinso Dylan Lewis i ddod nôl i Gymru, sydd wedi bod yn chwarae'n Harlequins, a wedi bod yn chwarae, chwarae'n reit dda yn Harlequins fel dwi'n deall. Mae wedi, mae wedi elwa o fynd draw i Loegr am gyfnod, a nawr y Dreigiau yn ei arwyddo fe. Bydden ni'n meddwl mae hwn yn, yn beth gwych i'r Dreigiau cael profiad rhywun fel Dylan Lewis yn, yn, yn dod nôl i chwarae'n rheng flaen 'na. Ydy, ydy, rhywbeth dda, dydy, a gobeithio mae dda mwy i dod i Dreigiau rwan. A y lleill hefyd, ond yn sicr i Dreigiau, fel dyn ni wedi bod yn sôn, maen nhw angen yr, chydig bach mwy o dyfnder yn, yn yr, y carfan nhw. Yn sicr, a, a dwi'n credu, be mae, mae Dylan Lewis yn amlwg yn dod â, â profiad gyda fe, ond mae fe'n taro fi fel tipyn o gymeriad sy'n hoffi jôcs, sy'n hoffi fel cadw pethau yn reit ysgafn. A fi'n credu bod angen hwnna ar y Dreigiau, achos yn amlwg maen nhw wedi bod yn mynd trwy amser caled le maen nhw'n colli gêm ar ôl gêm ar ôl gêm. Felly os oes rhywun yn gallu dod mewn a codi morâl y tîm hefyd, mae hwnna'n mynd bod, mae hwnna'n mynd bod yn enfawr. Fi'n gobeithio bydd Lewis yn, yn gymaint o asset ar y ca, beth yw e oddi ar y ca i'r i'r Dreigiau pan fydd e'n pan fydd e'n dod nôl ar gyfer tymor nesa. Yn sicr. Reit. Un peth arall, sori, sorry, mae sorry, Nick. Sam Parry yn aros gyda Gwylch. You know, mae'n 33 rwan, ond just lot, mae hwnna'n bwysig i'r Gwylch. Mae'n profiadol a, a wrach gobeithio os de, Dewi i ffwrdd weithiau efo'r Gymru, bydd o'n help mawr i cael fo yn chwarae i Gweilch pan mae Dewi ddim yn gallu. O, yn sicr, mae, mae fe'n, mae wedi bod yn was da a ffyddlon i'r Gweilch. A mewn oes arall, chwaraewr bydde wedi cael llwyth o gapiau i Gymru. Fi'n credu mae fe wedi bod yn anlwcus yn y cyfnod le mae fe'n chwarae, le dyw e ddim 'di, dyw e ddim 'di cynrychioli wlad gymaint â dylse fe, achos i fi ar adegau oedd e gyda'r bachwr, bachwyr gorau yng Nghymru. Jyst falle bod anaf neu bod e ddim wedi cael ei ddewis neu be bynnag, ond na, mae'n sicr yn, yn gyffeiliad mawr i'r Gweilch a fydden nhw'n hapus iawn, fydden ni'n meddwl, i weld e ar y ca tymor nesaf. A dyna ni, mae'n newyddion, o'n i'n gweud, San Helen, rhedeg ar y can San Helen, tymor nesaf, rhywbeth sy'n weld, fel, enwedig ar gwefannau cymdeithasol, Nick, mae fel bod mwy a mwy o gynnwrf yn dod o gwmpas y stadiwm yna. Fi'n gwybod, fi'n mynd off-piste bach fan hyn, fi'n, ma, ma, fel un mae'r cogs yn gweithio weithiau, fi'n meddwl am rhywbeth off the cuff, ond na, mae'n edrych fel bod St Helens yn agosáu a agosáu a agosáu. Oes, mae yna cyfarfod efo'r Lans jyst cyn y gêm yn erbyn Connacht. So bydd yn ddiddorol i, i, i clywed be mae'n mynd i ddeud. Jyst mwy o, mwy o manylion am beth sy'n digwydd. Odi, mae'n ma wych gweld bod nhw'n cadw'r cefnogwyr yn y loop mewn ffordd, yn dyn nhw, bod nhw yn rhannu'r gwybodaeth yma, achos os ydyn nhw'n mynd i greu yr excitement sydd angen arnyn nhw a sydd angen ar rygbi yng Nghymru, mae'n bwysig bod y cefnogwyr yn rhan o'r holl beth a bod nhw'n gallu adeiladu'r cynnwrf 'na gyda'r Gweilch wedyn. Felly, ie. Dyna ni am y newyddion wythnos 'ma. A, wel, dwi'm yn moyn mynd fan hyn, Nick, ond mae'n siŵr o fod yn well i ni, yn well i ni fynd nôl i benwythnos diwetha, a nôl i Gaeredin le ath pethau o ddrwg i wath, rili, yndyfe? Dechreuon ni 'da'r tîm dan ugain, chwarae nos Wener, drws nesa i Murrayfield, fel dwi'n deall, oedd y, mae'r ca ni. A 27 i 12, colli i'r Albanwyr. Ar un adeg, Cymru lawr i dri ar ddeg o chwaraewyr. Oedd e just dim byd, ynddo? Oedd o'n dechrau eitha dda, ond methu sgorio. A meddwl ar ôl hynny, a'r Alban chydig bach o hyder, ond oedd ddim yn chwarae dda, a disgyblaeth wael. A wedyn, a chwarae teg, oedd yr Alban dod i fewn i'r gêm a haeddu buddugoliaeth yn y diwedd. Yeah, cam yn ôl bendant i'r tîm o dan 20. Odi, a mewn ffordd, mae fe'n rhyw fath o reality check, ond y trueni yw bod e wedi dod yn erbyn yr Alban felly, a dim yn erbyn Lloegr penwythnos 'ma, achos neb yn disgwyl Cymru i gystadlu gyda, gyda Lloegr, ond wrth gwrs oedd oedd hi'n gêm oedd yr Alban, o'n nhw wedi ennill un gêm yn y twrnament hyd yn hyn, a o'n nhw jyst yn edrych fel tîm oedd oedd eisiau'r gêm yn fwy, oedd e oedd e bron fel bod nhw o'n nhw wedi targedu hon fel buddugoliaeth bosib a 'di rhoi popeth mewn yn eu hymdrech nhw a o'n nhw jyst, ie, o'n nhw'n o'n nhw'n gynt i bopeth a wrth gwrs dyw cardiau coch ddim yn helpu'r achos, ond yym ie, bydd e'n siomedig. Siomedig. A'r uh, her fawr rwan, oherwydd mae'r uh, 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 Lloegr yn dod lawr ym Mharc yr Arfer nos Wener, pencampwyr ar ein y byd, pencampwyr y byd, a thefenner ar uh, chwe gwlad y tymor hwn, a heb colli, so her, her mawr, mawr uh, yn erbyn y Saeson nos Wener. O ia, ond mae'n mae her fi'n credu, dylsen nhw ymfalchïo ynddo fe, achos mae'n free hit, really, yndyw e, Nick? Does, does neb yn, dis, neb does neb yn disgwyl dim byd, really. No. Um, a ni'n gweld, fi wedi gweld y tîm, um, Richard Whiffen yn cadw ffydd gyda'r rhan fwyaf o'r un tîm sydd wedi, sy wedi bod yn, yn rhan allweddol o'r ymgyrch hyd yn hyn. A, a mae modd gweud mai felly maen nhw'n haeddu cyfle erbyn Lloegr, achos maen nhw'n chwarae mor dda hyd, hyd yn hyn, yndyfe? Heblaw wythnos diwetha, mae wedi bod yn ymgyrch bositif i'r tîm dan ugain, a ni, ni wedi canmol nhw mwy nag unwaith ar y, ar y pod 'ma, bod nhw'n bod eu proffesiynoldeb nhw wedi gwella. Yn sicr, y gobaith yw, gyda mwy a mwy nhw'n chwarae, naill ai Super Rugby Cymru neu chwarae rhanbarthau, fydd proffesiynoldeb y tîm dan ugain yn, yn parhau i, i, i wella mewn ffordd wrth bod y blynyddoedd yn mynd ymlaen. Ond, um, dwi'm yn gwybod beth wyt ti'n meddwl, ond i fi, beth sy'n bwysig falle nawr yw bod nhw'n cadw Richard Whiffin, bod nhw'n cadw'r tîm hyfforddi. Bendant. A peth yw, mae hwn jyst rhan o'r o, o tymor yn dydi. Mae ma yna uh, cwpan y byd uh, o dan ugain uh, fel arfer, dwi'n meddwl yn yr Eidal, diwedd uh, mis Mehefin, dechrau mis Gorffennaf. A hwnna wrach, you know, so mae, ma bob tîm yn adeiladu am hwnna. So felly mae yna, ma, ma, ma hwn yn rwan gêm anodd iawn, fel dweud, a, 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 anodd i trio matchio'r uh, tîm sy'n mor corfforol uh, a nos Wener, ond gobeithio nhw'n gallu you know, redeg nhw o gwmpas chydig bach, trio sgôr y ceisiau, a fel dwi'n deud, uh, just to cael rhywbeth allan o'r gêm, a wedyn mynd ymlaen uh, am y Cwpan y Byd yn yr Eidal. Dyna'r peth yndyfe, yw fel ti'n gweud, weithiau dyw dim ennill gêm sy'n bwysig, ond bod ti'n cyflawni'r hyn i ti'n obeithio. A bydden i'n dadle, os yw Cymru'n gallu sgorio pedair cais nos Wener, maen nhw'n sicr, maen nhw'n dangos bod nhw wedi brwydro, bod nhw wedi chwarae bach o rygbi a, a edrych ar small victories. Dim, wrth gwrs, ennill y gêm sy'n bwysica, ond pan ti'n gwybod bod hwnna falle ddim yn bosibilrwydd, ti'n chwilio am y next best things, yndyfe? So, fel ti'n gweud, perfformiad, bach o rygbi a, a gweld ble maen nhw ar ôl awr. Ia, a ar ei rei a chwaraewyr hefyd, i ddangos nhw, maen nhw'n gallu uh, uh, bod yn y bwydr, uh, bwyd, a gallu dangos maen nhw digon da i mynd a, i, am y cam nesaf. O, yn union, achos ar diwedd y dydd, pwrpas y tîm dan ugain yw i fwydo'r tîm cenedlaethol. Wedyn, mae hwn yn, yn brawf, yn brawf prawf mwyaf gewn nhw falle eleni, i, i brofi a ydyn nhw'n ddigon da i wneud y cam nesaf um, pan ddaw'r alwad i fynd lan i'r tîm, uh, tîm cenedlaethol. Bendant. A mae hwnna'n bont a chyfrif, Nick, i ni fy mlaen i siarad am y tîm cenedlaethol, achos yn dilyn penwythnos diwetha, gallet ti gyfri ar un llaw faint o chwaraewyr Cymru felly sy'n haeddu dechrau wythnos 'ma. Um, Madness, Murrayfield, um, hanner cynta, wel, hanner awr cynta i anghofio mewn ffordd, a just y gêm ar ben erbyn hanner amser, yr Alban yn ennill 8 ar hugain i 8. Um, a Cymru just blown away, ddim, ddim yn y gêm. Na, gymer, gymerodd Cymru, wel, i ni'n dweud, yr, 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 y wrap, uh, dwy gam yn ôl, yn sicr yna yn yr gyntaf. Wyr allan yr, yn y ail hanner, un cam uh, ym, uh, uh, ymlaen, ond mor siomedig yn yr, uh, yn y, uh, uh, well, yn y hanner awr a'r hanner cyntaf. Mi gollon ni brwydr gorfforol, taclo gwael, eiliadau o madness gen Murray a Will Griff John. A, a hefyd roedd, mae, mae gen nhw, mae gen yr Alban olwyr cyffroes a nhw'n chwarae dda, ond oedd bai ni oedd hynna chydig bach, cicio'r gwael, rhoi cyfle nhw um, i roi cyfle arbennig iddyn nhw disglair. Do, yn union. Fe, fe wnaethon ni olwyr yr Alban i edrych world beaters. A, a dwi'm dwi eisiau gweud am eiliad bod nhw ddim yn chwaraewyr da iawn, bod nhw'n chwaraewyr rhyngwladol, ond fe wnaethon ni nhw edrych mor, mor dda. Um, oedd e'n, mae'n anhygoel mewn ffordd. Oedd, bydden ni'n dadle, nawr ewn ni mlaen i drafod tîm mae Sherratt i dewis i, um, i, i wynebu Lloegr yn y man, ond ar ôl yr hanner cyntaf wythnos diwetha, nes i weud, bydd ddim un o'n o'r olwyr yma yn cychwyn erbyn Lloegr, achos oedd ddim un o'n nhw haeddu, oedd camgymeriadau, oedd, oedd gymaint o bethau fel esgeulus, cam gwan, jyst... O'n nhw... Oedd e fel bod nhw wedi cyrraedd y gêm, a mae'n... Ma dyna sy'n siomedig yw, ni wedi cael get out of jail free card, really, yn y sgôr terfynol, achos fi'n credu Ond y realiti yw bod y sgôr ar yr hanner yn dangos mwy le ma' Cymru na'r sgôr terfynol 'na. Yym ma' hwnna'n flattering iawn i ni, y sgôr ar y diwedd. Yy ac o 28 i 8 i goll- i i dim ond ennill 35 29, ma' angen i'r Alban edrych ar le aethon nhw'n wrong, achos dylsen nhw byth 'di bod yn y sefyllfa 'na, yym, bod y gêm mor agos â hynny o gwbl, rili. Na, uh, lot a well ar ôl yr uh, chwaraewyr o fainc, yn nhw'n ychydig bach o uh, gwahaniaeth. A cwpl o geisiau dda yn yr ail hanner, a fel chdi dweud, oedd bai ar, ar y ffaith mae yr Alban wedi mynd i bli, uh, wedi cysgu, dwi'n meddwl. Yeah. A, a, ddim yn, a, a wrach mae'n dangos lle maen nhw, oherwydd fysa tîm well yn, you know, yn gallu rhoi rot mwy ar y scoreboard. O, yn sicr, ti'n ti disgwyl tîm rhyngwladol fyna sgorio uh, hanner cant o bwyntiau ar ôl y dechreuad na. Um, ond ie, yeah, na, oedd yn siomedig iawn. O ran chwaraewyr Cymru, o'n i'n meddwl, oedd Joe Roberts ar yr asgell eitha da. Um, Do, oedd o'n neud na. Uh, Wel, wel, ti wedi bod yn sôn am Ben Thomas. Dwi ddim yn quite yn siŵr amdano fo fel canolwr uh, rhyngwladol, ond dwi'n dwi cytuno efo ffaith i cadw fo a Llywelyn efo'r gilydd rwan, jyst am y chwe gwlad, i roi cyfle nhw chwarae, a, a pan dyn ni sôn am y tîm uh, am y dydd Sadwrn nesa, ond dwi'm yn gwybod os di o di'r ateb uh, yn, yn y tymor uh, hir. Na, dwi'n dwi, dwi cael yr argraff bod e, bod e'n rhy debyg i'n maswyr ni. So mae, mae 10 a 20 mwy neu lai morffo mewn i un chwaraewr, a er bod rygbi wedi newid, weithiau fi'n credu mae dal, mae dal angen rhyw fath o battering ram yno ti. Jyst os ti ar y dro ôl i gymryd y bêl mlaen, a ar hyn o bryd dyw'r dyw'r balance ddim yn iawn yn y, yn y, yr olwyr i fi. Um, ond ie, yeah, mae'n, fel ti'n fel ti'n sôn, doedd y gêm i fynd, dim ond gêm i siarad. Oedd e byth yn mynd i newid lot, os oni bai oedd rhaid iddo fe. Um, a dwi'n dwi deall pam mae fe wedi stico gyda'r un Ac, ac hefyd, mae'n gorfod delio efo ffaith mae, mae Ben Thomas mynd i fod i Caerdydd yn di wythnos nesaf. Odi, wrth gwrs, mae, ie, mae fe, mae'n mynd i ofyn i, i Ben Thomas wneud rhywbeth special iddo fe i'w glwb wythnos nesaf, so dyw e ddim yn mynd i upseto fe gormod, yn dyw e? Na, di. Um, ond reit ddiddorol, nes i weld Ben Thomas, nes i ddymuno pob lwc iddo fe. Uh, o'n i'n cerdded rownd parc, na i ddim enwi pa barc yn Gaerdydd o'n i'n cerdded o gwmpas, ond mi weles i Ben Thomas yn, yn y parc, oh, felly ie, yeah, mae fe'n oedd e'n edrych eitha ymlaciedig a yn amlwg bod um, bod chwaraewyr rygbi ddim yn cael yr un fath o fan mob a beth mae chwaraewyr pêl-droed yn ei gael, ond na. Um, ie, yeah, bydd yn ddiddorol gweld beth wneith. E. Mae Jack Morgan, Jack Morgan to, mae'r boi... Sim os beth mae Cymru'n neud, mae Jack Morgan yn chwarae deg mas o ddeg. Mae fe'n gapten, mae'n arweinydd, mae'n arwr i Gymru ar hyn o bryd. A, um, yeah, a pob, y dau arall, o'n i'n meddwl, oedd yn gwneud arbennig o dda. A maen nhw gallu, bendant gallu copio ar y bod yn yr y geimiau rhyngwladol yw Daf Jenkins a Faletau. Mae'n mae dal yn class yn dydi? Odi, ie. Er bod e'n mynd yn hŷn a'n edrych fel bod e'n arafu lawr o'r holl anafiadau, pan mae fe yn holliach, mae fe'n cynnig gymaint i'r tîm. A mae fe'n... Fi'n ffan mawr o Wainwright, a fi'n credu falle mai Wainwright yw yr wyth naturiol nesa, ond pan mae Faletau ar ei orau, dyw Wainwright ddim yn agos iddo fe ar hyn o bryd. A dim amharch i Wainwright yw hwnna, mae Wainwright i fi yn chwaraewr o safon rhyngwladol. Dwi'n meddwl mae Faletau mewn cynghrair ar ben ei hun, a mae'r lefelau sydd fe yn anhygoel, really. Ydy. A nath Tommy, Teddy Williams wneud dda ar o'r fainc, a Dewi Lake hefyd. Do, mae Teddy Williams, bob tro fi'n gweld e'n chwarae, mae fe'n... Fi'n mynd mwy a mwy impressed gyda fe. Mae fe'n... Mae'n siarad yn dda hefyd. Fi wedi gweld cwpl o gyfweliadau gyda fe. Un ar S4C, siarad Cymraeg. A mae fe'n mae'n siarad yn, mae'n deall rygbi. Mae fe'n edrych fel capten yn barod er bod e'n ifanc, os yw'n ei synnwyr. Mae'r ffordd mae'n siarad 'da'r wasg a mae hyder e, a mae'r hyn mae fe'n ei ddweud yn dda iawn. Felly na, gobeithio geith y gêm arall weekend. Mae at Dewi Lake, fel ti'n sôn, mae fe'n un arall, ti'n disgwyl 7, 8 mas o 10 gyda Dewi Lake bob tro mae fe'n mynd ar y ca nawr, achos dyna'r lefel mae fe wedi gosod ei hunan, a ie, mae jyst yn braf wedyn ôl y ca rygbi, really. Y peth yw, mae yna tri pedwar fan yn y pac. Ti'n gallu adeiladu tîm o gwmpas. Definite. Definite. Beth bynnag sy'n digwydd, wan, beth bynnag sy'n digwydd i Sadwrn, mae yna tri pedwar am y dyfodol fanna. Oes, a fi'n credu, y mantais sydd gyda ni yw bydd rhan fwyaf o'r chwaraewyr 'ma ar gael i'r daith i Japan yn yr haf. Dim ond cwpl yn y marn i falle fydd gyda'r Llewod. Felly ti'n defnyddio y daith hyn fel a new beginning, dydy, yndyfe? Ti fel Project Reset nawr, a wedyn, reit, be ni'n neud yn Japan, ni'n mynd â'r chwaraewyr hyn, a ni adeiladu tîm ar gyfer Cwpan y Byd nesaf. Mae digon o amser tan Cwpan y Byd, bydd ddim eisiau panic on. Ond mae angen i'r gwaith ddechrau haf ma, really. Mae da pwy bynnag sy'n dod mewn yn dilyn y penwythnos hyn, mae jyst angen iddyn nhw fel mowldo'r tîm maen nhw moyn i Cwpan y Byd, really. Ie, yeah, dwi'n cytuno. A reit, er bod ni wedi dod yn agos yn y gêm, 35 i 9 ar hugain, oedd na foment, Nick, le gallen ni dod nôl o fod mewn pwynt ar cic y conversion i fynd pan sgoriodd Faletau, ond fe benderfynwyd nad oedd hi'n gais oherwydd bod Blair Murray wedi neidio dros y dacl. Fel, ble wyt ti'n, beth yw dy farn di, le wyt ti'n iste ar y penderfyniad 'na gan y dyfarnwr o'r dyfarnwr teledu? Dwi'n meddwl, yn y rheolau, ti ddim yn gallu, ond beth sy'n anodd weithiau efo rygbi rwan yw cyson dros y byd. Cos wnaethon ni weld rhywbeth o'r Super Rugby, a oedd y boi bron yn neud yr un peth, a oedd o dim cael, dim cicio cosb yn erbyn o, a wnaeth y cais yn countio cyfri. So felly, dyna beth yw'r problem, ond strictly by the rules, na, oedd o ddim yn cais. Ie, yeah, fi cytuno ti, mae angen cysondeb. Ond fi hefyd yn credu mae angen edrych falle ar bob achos yn unigol, achos do fe neidiodd Blair Murray yn y dacl, ond i fi, oedd fel neidiodd e byth yn rhoi'r chwaraewr mewn perygl. Oedd ddim, oedd e ddim bod yn neidio dros y chwaraewr, oedd e'n neidio i'r ochr mewn ffordd, i'r sgo'r. Neu neidio i fewn i. Na, oedd ddim neud hwnna o gwbl. Ie, yeah, a dyna sy'n anodd yn fach. Yn y rheolau, mae'n gweud, os y chwaraewr yn neidio, mae'n gic gosb. Ond, fel ni'n gwybod, yw'r rygbi byth mor straightforward a beth mae'n gweud ar y bapur. Does dim un penderfyniad yn mynd air am air i beth sydd ar bapur. Ond, na, fel ti'n gweud, letter of the law, oedd e'n iawn, ond falle bod angen nhw edrych ar y rheol 'na i weld beth yw'r ffordd gorau o gael ei weithio, achos oedd e'n quite, sa i'n gwybod, oedd e'n quite yn cytuno gyda fe, ond ie, na, fel 'na mae yndyfe, a oedd Cymru ddim yn haeddu ennill be bynnag wedyn. Na, na, dim yn haeddu. Oedd, oedd o 10 munud olaf, 10 munud i gorffen, oedd o'n cadw ar Alban allan, Do. A wedi, a wedyn mynd lawr y cae a sgorio cais. So, dipyn bach o cymeriad i wneud hwnna. A ar ôl cael, i beidio cael y cais hefyd. Do, yn union. A mae'n jyst yn siomedig mewn ffordd, yndyfe, bod ni wedi gweld yr ymroddiad 'na, commitment 'na o'r gic gynta. Pam mae rhaid hwnna i gyd dod yn y cwarter awr ola, mae massive panic stations bod nhw'n mynd i golli'r gêm. Oedd y gêm 'di mynd erbyn 'ny mewn ffordd, yndoedd e? Oedd e jyst yn entertaining i'r gynulleidfa, i'r dorf yn Murrayfield ag adre. A dyna be pryd ni dechrau sôn rwan am dydd Sadwrn, dyna beth sy'n pwysig, mae rhaid ni dechrau gêm yn dda, a os ni eisiau bod, wel, yn agos at Lloegr. Ond, yn sicr, achos pan wyt ti'n edrych ar fel mae Lloegr 'di chwarae yn y bencampwriaeth 'ma, maen nhw 'di cael pencampwriaeth gwell na'r disgwyl. Yym, mae raid ni gofio, maen nhw dal yn fathemategol yn gallu ennill y bencampwriaeth dydd Sadwrn. Yym, mae fe allan o'u dwylo nhw wrth gwrs, ond yym, maen nhw dal yn gallu ennill. Wedyn maen nhw'n mynd i fod, maen nhw'n mynd i fod lan am y gêm, a mae rhaid i ni jyst, ie, fel ti'n dweud, mae rhaid i ni fod ynddi am yr awr gyntaf. Mae rhaid i ni fod yn gystadleuol, mae rhaid i ni ddechrau'n gryfach, bod yn mwy dominyddol yn y dacl, cicio'n well. Achos os ewn ni, os ewn ni gicio fel ni wedi cicio trwy'r tournament, mae, mae back three Lloegr yn mynd i gael field day. Um, felly mae angen i Tomos Williams a Gareth Anscombe reoli y gêm dactegol na, sicrhau mae nhw sy'n ennill y frwydr hynny. Yn bendant. Cicio i competio na cician oedd i'r i fewn i dorf. Ie, yeah, ie. Mae rygbi'n gêm hawdd, Nick, pan ti'n neud y pethau hawdd yn iawn. A 'na gyd, so, ie, naill ai ti'n rhoi cic lan i gystadlu, neu ti'n neud yn siŵr bod nhw'n gallu cymryd line-out sydyn. Dim, dim in between, dim nonsense. A wedyn, chwarae rygbi yn yr ardalodd iawn hefyd, dim rhyw yn 22 yn hunain, trio bod yn glyfar. Neu siŵr bod ni'n chwarae'r gêm yn y llefydd iawn, achos dwi'm yn hoff o ddweud hyn, ond mae Lloegr yn dîm da iawn ar hyn o bryd. Yndi. Mae, dwi wedi bod yn sbio, mae Lloegr wedi ennill 9 allan o'r 11 gêm diwetha yn erbyn ni. Oh, wow. Yn y chwe gwlad. Ond yn Caerdydd, mae Cymru wedi ennill bedwar o bum gêm diwetha yn y Stadiwm Principality. So, a pwy bynnag yn ennill, fel arfer, mae'n gêm agos yn dydi? Odi, a dyna'r peth, yndyfe, fi jyst, a'r un peth ddo, dwi bron o fod yn fod, na, na, wow, na, Carwyn, paid gweud, paid gweud pethau silly dwi'n cwpl o nosweithiau cyn gêm Lloegr. Dwi ddim yn fod derbyn colli, ond dwi'n derbyn y ffaith mae colli fyddwn ni siŵr o fod yn gwneud. Um, achos ble mae'n gêm ni ar hyn o bryd a ble mae gêm Lloegr. Ond be dwi eisiau gweld nawr yw bod ni'n dechrau'r gêm fel orffennon ni erbyn yr, yr Alban, a bod ni'n mynd amdani, bod ni'n bod ni'n trio pethau, bod ni'n bod ni'n bod ni ddim yn chwarae'n saff, achos mor bonkers ag yw e, ni'n gallu osgoi'r llwy bren heb golli gêm, wedyn fel go for it, mae rhaid ni sgorio pedwar cais, mae rhaid i ni sgorio'r pedwar cais. Wedyn, man a man i ni gael go yn yr ardaloedd iawn i ennill y gêm. A dwi'n meddwl bod maen nhw wedi dod lawr. Diddorol i gweld pwy maen nhw wedi dewis. Mae Ben a Tom Corey yn dechrau a Ben Earl wedi symud i rwy wyth. Maen nhw'n diddorol. A wedyn mae, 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 mae olwyr bron o, o bob un o'r Northampton, dydy? Mae Freeman wedi symud o asgell i canol gyda Fraser Ingwell. A dechrau Marcus Smith fel cefnwr. So, wrach mae yna ma rhywbeth yn ni'n gallu mynd ar ei ôl fanna. O, yn sicr, fi'n credu, dim bod nhw wedi dewis tîm gwan, achos does dim chwaraewyr gwan 'da nhw, ond fi'n credu maen nhw'n dîm... Fe allwn ni fynd atyn nhw'n gynnar, fe allwn ni ypseto nhw, mynd dan eu croen nhw'n gynnar, a a dyna sy'n rhaid ni wneud fi'n credu, i i ennill y gêm, yw yw bod yn eu gwynebau nhw a bod intimidato nhw mewn ffordd, ynddo fe? Ie, yeah, dwi'n meddwl mae ni geisio ni efo trio ymosod a mynd am y bonus point. Ffaith yeah. mae wedi mynd ar 6-2 split ar y fainc hefyd. Just y maswr profiadol George Ford yn ôl. Yeah. So, ie, yeah, bydd yn ddiddorol. Be ydych chi'n meddwl am tîm mae Mark Sharrett wedi cyhoeddi heddiw? Fel o'n i'n gweud, dydd Sadwrn diwetha, o'n i eisiau gweld mwy o newidiadau. Nawr bod y the dust has settled, fel maen nhw'n gweud, fi'n credu bod e 'di wneud y penderfyniad iawn yn wneud minimal changes. Diddorol gweld Joe Roberts yn cychwyn ar yr asgell. A 'di hwnna falle diffyg opsiynau neu beth, ond... neu falle bod Joe Roberts yn cael ei ganmol am ei berfformiad e erbyn yr Alban, dwi'm yn gwybod. Ond ie, Joe Roberts mewn, hapus i weld yn cael cyfle, a Wainwright mewn hefyd. Dwi'n falch mae Wainwright yn ôl. Yn y, a oedd chwarae, di chwarae Reffel a Jack yn yr engol ddim yn gweithio. Mae ma ddau mor, mor, mor chwarae, wel, mae, mae, mae Reffel na dros y bel, ond mae'n mae wedi bod braidd yn anomalous, really, dros y chwe gwlad. So, dwi'n dwi, dwi yn falch mae Wainwright yn dechrau efo Faletau a Jack yn y rheng ôl. Her mawr i Joe i chwarae allan o lle, o le a, ar yr asgell. Mae'n siŵr fydd Lloegr yn mynd i targedu o chydig bach. A mae Ellis Mi eisiau lot well gêm hefyd. Do, ar ôl i ymddangosiad cyntaf fe, mae Mi wedi bod reit dawel a fel ddim di... Mae'r fel y bubble di bursto bach ar y new young wonder kid, yn dweud. Wedyn mae angen gêm fawr arno fe. A dwi yn rhagweld Lloegr yn targedu nhw 'da'r peli uchel. Bosib mai dyna pam nhw wedi pigo Marcus Smith fel cefnwr, yw i roi'r tri ôl dan bwysau gyda'i droed e. Ond ie, bydd ddiddorol gweld shwt eith y rheng ôl, achos yn amlwg mae Lloegr yn notoriously dda dros y bêl. Wedyn mae lot o, achos mae lot o chwaraewyr nhw sy'n dda yn yr ardal hynny, y brodyr Curry, Earl, George pan ddaw off y fainc, mae Ellis Genge yn dda, mae Itoje yn dda. Wedyn bydd angen Cymru bod yn ofalus iawn yn ardal y dacl gyda'r bêl, bod nhw'n neud siŵr bod nhw'n protecto'r bêl. Ond na, dwi'n dwi edrych mlaen, dwi'n rhwystredig, wrth gwrs bod fi'n rhwystredig, ond dwi'n edrych mlaen i weld shwt eith Cymru. Mae'n ma brawf arall, mae'n brawf gwahanol i'r ddwy gêm diwetha, a wrth gwrs, mae fe'n Cymru Lloegr. Os na ti'n gallu cael dy hunan yn barod i wynebu Lloegr, wedyn dylse ti'n rili bod yn chwarae y gamp yn rhyngwladol. Na, bendant. Siwr fydd yr awyrgylch yn y stadiwm dda, a y ffaith yn ei chwarae yn Caerdydd yn neud gwahaniaeth hefyd ydy. So mae rhaid i ni dechrau yn dda, taclo dda, cicio lot, lot gwell, a neud hwnna ac o funud cyntaf. Cytuno 100%, achos os wnewn ni hynny, mae gobeith gyda ni. Ond, wrth gwrs... Ond. Ond. Mae'n ma ond mawr. Prediction. Ti eisiau fi... Fi'n fodlon mynd gyntaf os ti eisiau, Nick. Oce, gei di fynd cyntaf. Fi yn rhagweld ni'n cael bach o crysfa, a fi'n gweld Lloegr yn ennill o 15 pwynt. Oce. Yeah. Wel, yn anffodus, dwi'n cytuno chydig bach. Dwi'n mynd disgwyl bod yn 15, ond tua 10 pwynt rhwng ni a'r Saeson ar dydd Sadwrn. Yeah. Fi jyst yn credu mae gêm nhw wedi dod mlaen gymaint yn y flwyddyn diwetha yma. O'n nhw mewn rhyw fath o dwll eu hunain am rydw mas o fe. So fi yn obeithio bod Rygbi Cymru, bod pethau yn mynd i droi a bod pethau yn mynd i newid. Just, ni'n cweit na to yn anffodus. Na, ddim, na. Ond gobeithio yna, fel dylech chi deud, sgorio cwpl o geisiau a jyst rhywbeth i pawb a pawb sy'n mynd yn y gêm hefyd i mwynhau. Ie, yeah, gorffen yr ymgyrch gyda bach o beth yn dweud, mae wedi bod yn wel, 2 flynedd galed. Ond wrth gwrs, nid yn unig rygbi chwe gwlad sy'n penwythnos ma, mae yna rygbi yng Nghwpan Super Rugby Cymru ar ôl y gynghrair y chwaraewyd wythnos diwethaf am cwpl o gemau. Um, tipyn o ganlyniad lawr yn Llanymddyfri. Nick, bosib bod y, y, y canlyniad ddim yn sioc, ond y sgôr yn sicr, gyda Caerdydd yn ennill lawr yn Llanymddyfri o 52 bwynt i 19. Tipyn o grysfa i'r Drovers na yn, yn Llanymddyfri, a Gaerdydd yn hedfan nôl i frig y tabl. Um, am hwnna heb rhai o'u sêr nhw tymor 'ma, fel Tom Bowen, wrth gwrs, oedd yn chwarae i Gymru yn erbyn yr Alban, tîm dan ugain. Ie, yeah, dipyn, dipyn o canlyniad yn oedd. Chwarae teg, wy'n siŵr allan Dyfri, Dyfri gallu dod nôl o hwnna, ond fel ych chi dweud, you know, game, oedd o'n gêm mawr, a, ge, a pawb yn disgwyl gêm agos, ond oedd ddim fel ar y gwbl. Wel, dyna'r peth, fi'n credu bod fi wedi mynd am Llan Llanymddyfri i ennill y gêm nawr. A fi, dwi'n meddwl. Ie, so mae'n deall faint ni'n gwybod. Ond na, wrth gwrs, oedd un gêm arall hefyd yn y gynghrair penwythnos diwetha, uh, ble wnaeth Bontypŵl groesawu uh, Aberafan, sori, i, i Pontypŵl Park. A fel hanes Aberafan trwy'r tymor mewn ffordd, mewn gêm, ond ddim yn gallu cael y canlyniad. Pontypŵl yn ennill 45-39, sy'n, wel, sy'n rhoi Pontypŵl best of the rest, really. Maen nhw'n bumed ar 39 bwyntiau, ond maen nhw 11 pwynt tu ôl i Gasnewydd sy'n bedwerydd. Wedyn, mae'r pedwar ucha, dim bod nhw yn uncatchable, ond mae Caerdydd ar 62, Glyn Ebwy 57, Llanymddyfri 55 a Casnewydd 50. Mae'n edrych fel mai nhw fydd y pedwar fydd yn brwydro ar ddiwedd y tymor. Um, ond mae'n reit agos wedyn yn y, yn y, yn y gwagle nesaf yna. Ond reit ddiddorol. Aberafan, di ennill pedair gêm mas o 13, mae'n cael 30 o bwyntiau, sy'n dangos bod nhw'n a'n sgorio lot o, lot o geisiau a, ac yn y gemau. Wedyn, um, Super Rugby wedi bod yn lwyddiant. Fi'n gwybod dewn ni nôl i edrych ar y tymor yn ei, gyf, yn ei gyfanrwydd ar y diwedd, ond na, mae'n edrych efo gemau agos, sgoriau uchel. Ond y penwythnos ma, cwpan neu, neu tlws Super Rugby Cymru sy'n nôl. Um, y cwpan yw, e, sori, tlws i'r gynghrair. Yn y cwpan, grŵp A, nos yfory, nos Wener, mae Aberafan yn croesawu Llanymddyfri um, i Aberafan. Nick, shwt ti'n gweld hwnna'n mynd? Wyt ti'n gael Wel, ar ôl chdi adeiladu Aberafan fyny, mae rhaid i mi mynd i am, am Aberafan. O, oh, ffantastig. Ond i am anyway, mae, jyst i gael rhyw fath o gyd-destun, um, un gêm mas o dri yn y cwpan mae Aberafan di ennill, a mae Llandyfri ennill y tri. Wedyn, mae Llanymddyfri wedi sicrhau, um, wel, mwy neu lai sicrhau maen nhw fydd ar top y grŵp, dwi'n credu. Um, Ond dwi'n credu falle, i fo- i fod i fod yn wahanol, bydd Llanymddyfri yn ennill yn dre lan y môr nos yfory erbyn Aberafan. Y gêm arall yng Ngrŵp A prynhawn dydd Sadwrn yw Pen-y-bont yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru. Nawr os fydd Aberafan yn wneud ffafr ar Rygbi Gogledd Cymru nos yfory, mae'n bosib fyddwn nhw'n gallu um, cael yr un faint o bwyntiau a Llanymddyfri. Ond pwy sy'n mynd â hwnna, Nick? Clwb y Bragdy uh, neu'r Gogledd? Mae'n mynd am y Rygbi Gogledd Cymru. Ti'n gwybod beth, tase ti ddim yn, tase ti ddim yn dewis dy gyd ogleddwyr, bydden ni'n poeni, ond uh, i fod yn wahanol, de, fi ai'n Ben y Bont, maen nhw'n cael tymor cymysg, ond fydden nhw'n gorffen y cwp, ei ymgyrch yn y cwpan gyda bach o bang. Wedyn, yng ngrŵp B, um, nos Wener, ww, Brwydr Gwent. Yym, Casnewydd yn croesawu Pont-y-pŵl, ac i gael rhyw fath o gyd-destun, mae Casnewydd yn eistedd ar deuddeg pwynt, a Pont-y-pŵl ar unarddeg. Wedyn, os mae'r ddou ucha sy'n mynd trwyddo yn y cwpan, mae all to play for yn y gêm yma. Pwy sy'n mynd, Nick? Fyswn i'n licio deud Abertawe, ond ffaith mae yn uh, Eugene Cross, na i mynd am Glyn Ebwy. So Glyn, Glyn Ebwy i guro Abertawe, ti'n meddwl be, fi'n credu bod Glyn Ebwy yn mynd i guro Abertawe hefyd. A Casnewydd Pont-y-pŵl, fel mae hwnna'n mynd? Uh, na i mynd am, am Casnewydd. Oce, okay, fel wahanol, a gan mae'n mae gêm, everything, everything riding on it, a i fynd am Bont-y-pŵl. Ond, ie, yeah, pob lwc i bawb yn Cwpan Super Rugby Cymru. A dyna ni felly, diwedd Trafod Rygbi am wythnos arall. Ond, cyn bod ni'n mynd, mae un peth bach 'da ti Nick eisiau sôn am, felly bant â ti. Ie, yeah, os yw rhywun eisiau ymuno ni, just gyrra neges, fydd ni'n falch i clywed o rhywun sy'n cefnogi Caerdydd neu y Dreigiau. So, sy'n licio sgwrsio am rygbi, please ymuno ni. Yn union. Mae cro croeso cynnes i bawb ar y, ar y podlediad yma. Yr unig beth yw bod chi'n hoff o rygbi a'n siarad Cymraeg. Ond ie, yeah, fel arall, Nick, fel yr arfer, diolch yn fawr iawn i ti am dy gwmni. A diolch i chi, i chi gyd am wrando ac am wylio. A gobeithio, gobeithio mae'r penwythnos hyn fydd y rhediad uffernol o 17 golled yn dod i ben. Pob lwc Cymru, diolch am wrando. Nos da.